আৰে মানুহজনে প্ৰশ্ন সুধিব দে না। বিয়া কথা সুধিব না। আৰে ক'ত হয়? বিয়া। আৰে প্ৰশ্ন সুধিব দে, প্ৰশ্ন সুধিব দে। আমাৰ তাত আছে নেকি? আমাৰ তাত আছে নেকি? আৰে প্ৰশ্ন সুধিব দে না। আমাৰ তাত আছে নেকি? আৰে মিডিয়া পাৰ্চন প্ৰশ্ন সুধিব তাত আছে নেকি? কি প্ৰশ্ন সুধিব নাপায় নেকি? হা? আমাৰ তাত আছে নেকি? কি? বাইদেউ নহয়, বাইদেউ নহয়, আমাৰ আংকং এটি লাগে, আংকং এটি প্ৰশ্ন লাগে। চাই দিয়েগা। আংকং এটি, আংকং এটি। আংকং, আংকং। আৰে প্ৰশ্ন সুধিব দে, প্ৰশ্ন সুধিব দে। Kali la, hindi tu ma, spokesperson man pon dalo, joborjosti masi. Angtong Tipan joborjosti pon dalo. Thang alam ipin masi pon dalo. Kopi a-case lo pulo na? Alangliphan ke pon dalo, bursi a-case man chini ba mela, alangliphan pon dalo, joborjosti pen. Oh, last nelitum rat atum kedamang lahelo, alangliphan release nangji non mat. Itum rat atum kedamang lahelo, alangliphan release nangji non mat. Alangliphan joborjosti illegal pen alangliphan arrest lo. Jatha a-case alangliphan pabon tamo. Last nelitum public kedamang lahelo, itum party kedamang lahelo, alangliphan prapjin release nangji. Release nangji nelitum. Sar Angtong non ma release nangji, nelitum kedamang lahelo. La police. Nelitum sodak pen chesongji. Sodak pen chesongji nelitum ke. La prapjin pen alangliphan release nangji. Oh, last nelitum kroikre. La police kapanep ke lake BJP atum akam. Te kedamtang arni Angtong Ingti Kathar abangke nelitum APHLC asong pen abangke aron ateng pen chesonglo. Lason thaksi nomination paper kejok ahut Hamren along haladak Tuliram Ronghang abangke gari pen lutchok lapen Angtong Ingti Kathar APHLC alamjai sarpo aphan palut longledet. Laso alam ke pen ajoksi police atum berlo, ajatlo, police atum aphan obstruction on duty pusi pabonlo setame lake thangnat kali. Jongsi justice si piji pulo tangte hala Tuliram Ronghang abangke Model Code of Conduct ahut kelutchok abang lake kopi aron penlo lake. Model Code of Conduct jongsi kepabreak aphansi jongsi ingsai pu tangte lake Tuliram Ronghang si first jail jang nangpo. Lasi nelitum APHLC asong pen abangke non sodak pen chesong ponpo, athe ladak police atum abangke BJP atum kethan aling lapen administration abangke totally fail lo, je amethang police ajakong abangke chechinine si BJP atum kapinkhat thap aling si klemthap klempru lo. Lasi lake totally, directly BJP atum ka-involve ajoine si APHLC asong kachesong rat aphan kesung pen kapajokji along kaike karjap thip, laso kachesong kapabopji aphan, voter list kangthan along kapangthan longledetji aphan, itum inglong aso atum methang a-right asakuri kachelong the along kachelongledetji aphan si lake BJP atum lapen hala non tribal pen kehaidun BJP a-MAC atum akam lo labangke. Lasi non laso aputhak abangke APHLC asong pen nelitum aron ateng pen non court along setame advocate kadokave setame thik lo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen District Administration Police atum setame aron ateng pen dam pulo tangte release serak nangji, athe ladak along Angtong Ingti kopilo kechokche ke. India Constitution ateng pen keklem apot tong chokchedet ma. Lasi police atum methang ma setame India Constitution against damlo, IPC against damlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum setame India Constitution abangke arkanpetlo. Lasi Constitution, laso aron si karkan atum aphansi jail abangke dam nangji. Angtong Ingti Kathar ason le jail kedam nangji kali. Lasi nelitum abangke laso aron ateng pen ingthir-et pen kachesong along nangpabop atum aphan ke nelitum asap ta kaphere ave, lapen nelitum arjap klukji lapen pini arni laso injustice theklongsi ladak political party kaprek kaprek pen setame lason thaksi Karbi Lo Charli Asong pen setame nangchetonglo, athema lake rat det setame thekphronglo. Je lake injustice, aron kali, police kenep pu tangte aron ateng pensi nepji mati di. Setame lake aron kali pin pensi nep thuronglo. Hala aron karkan aphansi pejok thuplotlo. Setame aron pen kedam atum aphan kachesong, aron ateng masi kachepadu atum aphansi police atum nang nep pon thuronglo. Lake Assam Police atum konat aron penlo lake. Lasi nelitum a-question ke lalo. Alanglitum jongsi nepji pulo tangte kopisi keklem chokche ma, labang ke klardak pen rat aphan police atum mesen pachini thek nangji. Lapen alangliphan abirodhi keklem atum setame la klardak pen pachini thek nangji je kopi apotsi keneplo, lahenlo. Alangliphan case number kepabon. Alangliphan case number kepabon non ma ke klardak delang. Setame nelitum kachini ateng pulo tangte hala Hamren along Angtong Ingti Kathar hala nomination ke-file arni, haladak along Tuliram Ronghang, halaso ahut model code of conduct dobom ahut Tuliram Ronghang gari abang ke Hamren office along, DC office along lutchoklo, setame APHLC pen kethurdun a-candidate Angtong Ingti Kathar nomination ijokji pu ahut abang ke police atum palut longledet. Laso aputhaksi model code of conduct ke lake anuttin aphan setame dak ke CEM avelo, MP avelo, MLA avelo, ladak ke kadokave ta isivetlo, la power ave ladak laso ahut ke. Halaso ahut Angtong Ingti Kathar lamthe police atum aphan kachedanje lake kopi aron penlo. Laso ajoine, karju ajoine si pini lapu-an set police atum alangliphan kiri lapen neppon bor-idet pusi nelitum kachini ateng ke lahenlo. Lapen la alangli Angtong Ingti aphan release le pulote nanglitum ahin pen kopine kachesong sodak? Nelitum kachesong ma democratic ateng pen, peaceful pen, ba nelitum choche junje pen setame Angtong Ingti Kathar aphan akechokche abang ke lake paklang thek nangpo. Laso kechokche do pu tangte paklang serak nangpo. Jongsi kechokche ave pulo tangte la police atum lapen ladak alangliphan police kapanep along ke-involve atum an aphan abang ke nelitum setame sodak pen chesong ponpo, labang ke nelitum kevangji arni abang si than ponpo, nelitum non amat abang ke ladak legal akam. Hala non ke police atum panep cheklo ke. Lasi kopi apotsi panep chek ma abang nelitum anta manghu phronglo. Lasi laso aron ateng pen nelitum ta advocate chineplo. Lasi hala aron along kachedanji aphan abang ke nelitum ta non amat ke laso asai si klem ponbom le. So,